Ih hnoi yie oix dorh daaih gorngv taux se benx wuov, mv ndaauv ih hnoi nyei doz zunh mbenc daaih naaiv nyei. Liuz mbuo gorngv camv se mbuo longc zoqc, gorngv zoqc se longc camv oc. Ninh gorngv, ninh go waac gorngv hnangv nor. Mbuo gorngv camv yaac zoux deix waac, aengx waac gauh camv deix, mv baac mbuo longc zoqc hnangv nor. Naaiv ih hnoi nyei Ging-Sou waac se mbuo daaih zoux leiz-baaix ziangh hoc se benx wuov 11 hlaax saeng-6, 2022. Bieqc 11 hlaax daauh norm leiz-baaix daaih, mbuo haiz mv gaengh lauh, 10 hlaax yaac jomc mi'aqv. Mbuo bouh tin hnoi, mbuo mienh nyei se daaih bieqc yiem 10 hlaax, mv baac ziex laaic mv baac yie mv hiuv. Nor corc mbuo gongx baan gauh hiuv deix. Mbuo yie nyei hnoi naaic yie mv zeiz gorngv mv oix longc oc, guangc mv zeiz, mv baac yie longc naaiv bouh tin hnoi naaiv สากล nyei calendar gauh camv. Yie daaih mv nangc zimh mbuo mienh nyei hnoi, mbuo mienh nyei hlaax mv nangc zimh oc. Longc zimh naaiv สากล nyei hlaax naaiv. Mbuo sienx Tin-Hungh daaih naaiv haiz mv longc jienv oc, mbuo mienh nyei hnoi naaic. Mbuo mienh hnoi nqa'haav zoux nqa'haav, janx nyei mingh ndaangc. Bouh tin hnoi se mingh ndaangc, mbuo ganh mienh nyei wuov norm hnoi naaiv se nqa'haav deix, nqa'haav lamh maaih yietc hlaax nyei. Hnangv naaic. Liuz mbuo lunx baan mv gaengh hiuv oc, mv baac mbuo gox baan mbuo hiuv nyei, mbuo mienh nyei hlaax, mbuo Iu-Mienh nyei hlaax naaic nqa'haav caux jienv Janx-Kaeqv longc nqa'haav norm hlaax. Zunc jienv mingh nyei lorqc, mv baac lamh maaih yietc hlaax nyei, pioux lamh maaih hlaax nyei. Naaiv mbuo สากล nyei bouh tin nyei hnoi nyei hlaax naaiv, mbuo mingh ndaangc deix hnangv nor. Naaiv mbuo daaih mangc gaax dorh baengh orn daaih se haaix nyungc, haaix dauh dorh baengh orn daaih, bring peace. Yie gorngv taux dorh baengh orn daaih nyei jauv, bring peace naaic haaix dauh? Who is bringing peace for us? Haaix dauh dorh baengh orn daaih bun mbuo? Ih hnoi mbuo maaih baengh orn nyei fai? Daaih zoux leiz-baaix, jiez gorn nor naaic gaax mbuo, haaix dauh maaih, yietc zungv maaih baengh orn nyei fai? Daaih zoux leiz-baaix oc. Mbuo daaih mv maaih haaix dauh gorngv mv maaih baengh orn nor, daaih mv taux naaiv oc. Mv maaih baengh orn deix naaiv, ninh mbuo yiem biauv mi'aqv. Yie haiz maaih camv dauh yie heuc daaih mbuox, mv baac nduov wuov liuz sinx yie mv haiz hnangv. Ninh mbuo ganh dauh se gorngv butv haa nor. Lengc jeiv yiem norm hlaax se mbuo nduov wuov baqv nqaeqv wuon nyei ndie nyei norm hlaax, yaac benx wuon baengc gauh siepv. Maaih nduov mbuo butv juangv fai hopv fai nyei baengc oc, butv haa nyei baengc gauh siepv. Hnangv mbuo zuqc yiem deix biauv oc, mv duqv nangc nduov nzuqv mbiungc. Mbuo gorngv yiem fu'jueiv duqv nangc nzuqv mbiungc nor wuov, yaac mbuo yiem deix biauv bungx jienv douh jorm, mv nangc cuotv ka'lauh nyungc wuov oc, hnangv nor tengx duqv mbuo. Mbuo sin zaangc gauh nduov healthy deix oc. Mv zeiz nor mbuo cuotv ka'lauh camv nor wuov nziaaux saaux mbuo baengc gauh camv deix bun mbuo. Mbuo sin yaac daaih mv wangc aqv. Yie ganh naaiv sin daaih hnangv nor, yie ganh nyei sin mv baac daaih mv wangc aqv. Naaiv buangv 60 lengh mv mingh wuov douc naaiv zunc jienv mingh aqv, zunc jienv wuov, lorz jienv tin-dorngh mingh aqv. Buonv-sin mv wangc jienv mingh nyei wuov. Hnangv nor, naaiv mbuo jangx jienv zungv la'kuqv baengh orn, dorh baengh orn daaih. Yiem naaiv Matv^taai oc, 11 zaang 28 taux 30 yiemc wuov. Matv^taai fienx 11 zaang 28 taux 30 yiemc. Yesu heuc mienh daaih, jang mbuo baaux nzung oc, haiz nzung yaac gorngv taux gorngv Yesu heuc mbuo daaih oc, Tin-Hungh heuc mienh daaih. 28 yiemc, meih mbuo haaix dauh kouv hnangv nyiex ga'naaiv hniev, gunv daaih yie naaiv, yie oix bun meih mbuo hitv kuonx. 29, zorqv yie nyei ndiangx-gaaz gaaz jienv zuotc yie nyei nyungc, weic zuqc yie hnyouv suonc horh norh, meih mbuo ziouc duqv baengh orn. 30, weic zuqc yie bun meih mbuo wuov norm ndiangx-gaaz kuh gaaz nyei. Yie bun meih mbuo nyiex nyei ga'naaiv yaac heng. Mbuo daux gaux, Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aah, bun yie mbuo ih hnoi baengh orn nyei gunv lungh duih mbiungc taux norm hlaax yaac bieqc norm hlaax daaih yaac juangv aqv, jienv mingh aqv. Mv baac yie mbuo zungv guangc jienv norm biauv, yie mbuo zungv siev duqv ziangh hoc cuotv daaih. Namx nyei mv baac yie mbuo siev ziangh hoc cuotv daaih weic oix zuqc ceng Ziouv. Ziouv hlo jiex maanc muotc norm ziouc bun yie mbuo duqv bieqc taux leiz-baaix dorngh. bun yie mbuo jienv nyei, bun yie mbuo longc norm qangx hoqc Ziouv nyei doz, zaangh jienv yie mbuo hnyouv, bun yie mbuo duqv muangx haiz muangx bieqc hnyouv. Ziouv aac, yie benx daaih nyei waac yie gorngv nyei yaac oix bun dongh wuov ih hnoi daaih zoux leiz-baaix nyei dauh dauh haih zipv duqv Ziouv nyei doz oc, Zaangc Diex. Yesu nyei Singx Lingh dorh yie gorngv nyei waac maaih paaiv mengh gorngv daaih yaac mengh baeqc nyei bun ganh dauh muangx duqv bieqc hnyouv. Dorh ziepc Ziouv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Naaiv ih hnoi mbuo muangx taux, mbuo muangx taux naaiv baengh orn, dorh baengh orn daaih nyei waac. Yesu gorngv naaiv deix waac oc, haaix dauh kouv hnangv nyei ga'naaiv hniev, gunv daaih yie naaiv, yie oix bun meih mbuo hitv kuonx. Gunv daaih yie naaiv, yie oix bun meih mbuo hitv kuonx. Naaiv joux waac mbuo hnamv gaax, Yesu gorngv, gunv daaih yie naaiv, yie oix bun meih mbuo hitv kuonx oc. Yie haiz, yie hnamv daaih meih mbuo maaih camv dauh nyei oc, mbuo yietc zungv sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic, daaih gengh duqv hitv kuonx nyei. Haaix dauh haiz duqv hitv kuonx? Gengh duqv hitv kuonx nyei fai? Zoux sung buoz mangc gaax oc, mbuo duqv hitv kuonx nyei fai? Bieqc hnyouv fai duqv hitv kuonx? Maaih ziex dauh mv haiz maaih baengh orn mbuo, mbuo haiz mv duqv hitv kuonx. Nyei yietc zungv sung gaax, yietc zungv duqv baengh orn nyei nor, yie hnamv daaih benx Yesu nyei mienh yietc zungv baengh orn nyei oc, sung buoz, duqv hitv kuonx aqv. Bieqc taux leiz-baaix dorngh, bieqc taux Tin-Hungh nyei guoqv, duqv hitv kuonx aqv. Naaiv Ging-Sou hnangv nor gorngv, Yesu heuc mbuo daaih naaic hnangv nor. Wuov zanc wuov yiem mbuo loz-maengc, yiem mbuo siang-loz-jauv naaic, mv maaih baengh orn yietc deix, mv duqv hitv kuonx. Yie duqv mbuo bieqc hnyouv nyei lorqc, mv baac mbuo oix gorngv naaiv oc, zanc-zanc oix nzamc jienv yiem duqv hitv kuonx, duqv baengh orn, duqv maaih orn-lorqc, duqv hitv kuonx naaiv ih zanc. Duqv hitv kuonx se wuov zanc wuov mbuo sienx mienv naaic, mbuo mv mbenc mienv nyei mienh mv hiuv oc. Mv baac yie hnamv daaih mbenc mienv nyei maaih camv dauh nyei yiem naaiv. Mbenc mienv naaic aqc haic. Mbuo mienv naaic hoic mbuo, naaiv sipv nyei mienh sipv cuotv daaih oc, gorngv cuotv daaih, deix pienx jaaux cuotv daaih gorngv oix nyanc dungz. Weic zuqc mbuo sipv nyei mienh nyanc daaih oix nyanc fih hnangv nyei. Oix nyanc dungz naaic mbuo oix zuqc lorz ei, lorz jienv bun ei jienv mbenc aqv oc, yaac daix dungz daaih sipv aqv. Oix nyanc jai lomh haaix hlo oc, oix nyanc jai gorngx fai, oix nyanc nyei ndau jaux fai, oix zuqc lorz jienv daaih ei jienv zoux aqv. Oix zuqc longc meih zuqc gorngv zeiv oc, ei jienv gapv zuqc daaih zoux ziangx nzengc, ei jienv zoux. Mbuo zoux dorngc ninh zungv gorngv mv duqv, ninh kouv dongh naaic. Mbuo hitv kuonx, ih zanc mbuo bieqc Tin-Hungh nyei guoqv daaih mbuo mv zuqc zoux m'deix aqv. Naaiv se hitv kuonx. Mbuo mv zuqc lorz m'deix jauv daaih mbenc aqv, mbuo hitv kuonx. Maaih mienh gorngv mbuo sienx Yesu naaic mbuo zaangc maiv jiex mienv, yaac cin ninh mbuo gorngv, weic zuqc mbuo biaux ndutv mi'aqv. Sueih ninh mbuo gorngv, ninh mbuo hnangv nor gorngv se benx gorngv ninh mbuo oix ging-borqc deix mbuo, yaac cin ninh mbuo gorngv, mbuo biaux ndutv mi'aqv, mbuo hitv kuonx. Haaix dauh ging-borqc mbuo yaac daaih cin ninh ging-borqc. Ninh mbuo mv gaengh duqv, ninh mbuo gorngv mv gaengh duqv hitv kuonx, ninh mbuo gorngv mbuo hnangv nor. Mv baac sueih ninh mbuo gorngv deix naaiv se mbuo hitv kuonx nyei mienh hiuv mi'aqv. Mv gaengh duqv hitv kuonx nyei mienh maiv hiuv. Yie mbuo zoux naaiv gengh aqc haic. Maaih ziex nyungc, oix zuqc maaih zoux mienv nyei jauv maaih ziex nyungc aqv. Mbuo hiuv nyei fai? Hnamv daaih mbuo lunx baan mv gaengh hiuv oc. Ninh mbuo longc jorng wuov oc, longc jorng biomv nor, heuc lungh nor, heuc taux lungh nor hlo nyei. Oix zuqc biomv jorng mienv maaih ziex nyungc, heuc lungh oc, buov siex wuov. Jaax jouh oc, jaax jouh wuov zuqc biomv jorng. Aengx ninh mbuo zoux ndaangh oc, douc sai jaa zeiv nyei ziex nyungc oc, biomv jorng. Corc mv zeiz norm hnangv nzunc aqv. Camv norm nyei jorng biomv, dorh ngongh nyei jorng daaih biomv, biomv mbui. Ga'sie naaiv horpc zoux horpc mienv. Naaiv se yietc zungv mienv hoic mbuo zoux, mbuo mv duqv hitv kuonx. Mbuo nyei domh mienh naaic, ong-gux naaic, ong-taaix gux-taaix naaic daaih naaic, ninh mbuo zaangc jienv daaih, biutc jienv daaih, zoux jienv daaih kouv gorx, mv maaih ih hnoi baengh orn, mv maaih ih hnoi duqv hitv kuonx. Mangc gaax, hitv kuonx nyei jauv se hnangv nor. Mbuo nyei hmuangv doic zungv maaih baengh orn aqv. Oix zuqc hnoi aengx maaih, oix zuqc mienv hoic. Mienv heuc mbuo zoux naaiv zoux wuov, mienv heuc mbuo mbenc hnangv naaiv mbenc hnangv wuov, mbenc longc jai longc dungz. Hnangv naaiv mbuo maaih ziex nyungc kouv mv hitv kuonx, mv duqv hitv kuonx. Ih zanc mbuo sienx Yesu daaih, mbuo yaac mv zeiz gorngv mv maaih nyaanh zoux m'deix aqv, mbuo oix zuqc sienx Yesu, mv zeiz hnangv nor. Mbuo maaih nyaanh nzengc nyei, mbuo sienx Yesu daaih, mienh muoz, mbuo mv zuqc daix jai daix dungz, mv zuqc maaiz zeiv cov, mv zuqc cingv sai mienh, mv zuqc cingv sipv mienv mienh. Ih zanc sipv mienv nyei mienh haih sipv mienv faix nyei mv baac jaaix nyei naaiv, 10 dorn nyaanh faaux maengx aqv. Maaih dauh nor ninh yiem Portland saengv, nquenc, Oregon saengv, ninh gorngv mbuox yie, domh nauz, ih zanc yie mbuo sipv mienv naaiv, mbuo da'faanh hlo nyei mienv naaic yie mbuo maaih license nyei. Ninh gorngv yie mbuo maaih license sipv mienv nyei nor, yie mv gaengh haiz jiex. O, mbuo sipv mienv mv baac oix zuqc longc license nor ih zanc. Hnangv nor nyungc aqc nyei niaa, nyungc guangc mv dungx sipv gauh longx oc. Yie mbuox ninh, mbuox ninh mv baac yie mv oix gorngv norm ziangh hoc. Ninh qaqv gorngv jienv mingh. Ninh gorngv hnangv naaic se benx wuov, cing-jaa diex mbuo oix zuqc daaih zoux guenx oc, mbuo haiz mv haih guangc fai nor, mv zuqc zoux lorqc. Se hnangv naaic, yie mbuo sienx Yesu mv baac yie mbuo benx pastor naaic, zunh doz mienh naaic zuqc zorqv license, zuqc mingh hoqc duqv license, duqv zunh doz. Naaiv nyungc mbuo sienx mienv naaic, mbuo oix zuqc zorqv license nyei nyungc aqv, guangc aqv, mv dungx sipv aqv, aengx mingh hoqc, wuov benx pastor gauh longx nyei. Ninh gorngv, daaih mv haih ni, mbuo sienx Yesu, yie mv baac oix lorqc. Ninh gorngv, yie mv baac oix nyei, maaih dauh nor daux gaux lingh haic. Ninh gorngv, maaih dauh daux gaux lingh haic, hiuv nyei. Mv baac jiex mingh wuov deix naaic mv hiuv duqv lingh mv lingh mv bei. Ninh gorngv naaic wuov dauh yiem Portland, wuov dauh m'sieqv dorn, daaih mbuo maaih deix hiuv nyei. Gorngv mienh mv oix gorngv mbuox. Ninh gorngv dauh m'sieqv dorn naaic daux gaux lingh, yiem wuov Fu-Mengh Gouv mbuo jiu-baang. Ninh gorngv hnangv nor oc, ninh gorngv, o, daux gaux naaic maaih ziex nyungc daux gaux. Haaix dauh daux gaux lingh nyei lorqc, faanh mbuo sienx Tin-Hungh naaic, faanh sienx Tin-Hungh naaic, mbuo maaih Singx Lingh dorh mbuo naaic, daaih haaix dauh daux gaux lingh, fih hnangv nyei lingh nyei. Mbuo mv zuqc sienx gorngv haaix dauh lingh, haaix dauh mv lingh naaic mv maaih. Faanh haih daux gaux mienh daaih weih lingh aqv. Naaiv se mv deix naaiv yietc zungv wuov kouv. Mangc gaax mienv hoic mbuo, ih jaax hnoi sipv mienv yaac zuqc mingh lorz license aqv. Mv baac ninh mbuo haiz wuov maaih mv kouv, haiz ninh mbuo haiz maaih wuov norm mengh nyei yiem wuov. Hnangv naaic se duqv yietc nyungc mengh lorqc, mengh dauh yiem wuov lorqc, mv baac zoux naaic hoic zuqc mbuo ganh hnangv deix naaic. Zoux naaic hnamv daaih maiv zeiz. Setv mueiz maac mv zeiz tengx mbuo nyungc wuov, mbuo mv hiuv duqv zinh naaic. Hnangv naaic se benx mbuo maiv duqv hitv kuonx nyei ziangh hoc, mbuo zaangc mienv naaic hnangv nor maaih ziex nyungc. Mbuo Yesu gorngv mbuox mbuo, zorqv ninh nyei ndiangx-gaaz gaaz jienv da'nyeic nyungc, heuc zorqv ndiangx-gaaz gaaz. Ndiangx-gaaz naaic haaix nyungc? Ziepc nzaangc jaax. Ziepc nzaangc jaax zanc nyei naaiv oc, hnyangx donx jienv naaiv. Ziepc nzaangc jaax naaic benx mbuo nyei, dongh wuov jiex njongc wuov oc, ih zanc faaux njongc mi'aqv, mbuo zoux cuotv daaih. Wuov zanc maaih ziex ndiangx donx jienv naaiv. Ziepc nzaangc jaax naaic benx nduov ndiangx-gaaz. Ziepc nzaangc jaax naaic benx mbuo Yesu mienh nyiex nyei ga'naaiv. Ninh gorngv heng nyei oc, zuotc ninh nyei nyungc zoux. Ninh bun mbuo nyiex nyei ga'naaiv yaac mv hniev, heng nyei, kuh gaax nyei, heng nyei, yaac heng nyei oc ninh ga'naaiv. Mv deix yietc zungv naaic Yesu mbuox mbuo, mbuo cuotv daaih sienx Yesu, mbuo guangc mienv liuz mbuo daaih sienx Yesu naaic, mbuo oix duqv nduov baengh orn, kuh yiem nyei, kuh nyanc nyei, dauh dauh maaih mbuo ganh nyei nduov haih hnyouv, mbuo ganh nyei waac, mbuo ganh nyei nzuih gorngv cuotv daaih caux Tin-Hungh gorngv waac. Naaiv benx wuov heng nyei, mv zuqc hniev, mv zuqc mingh lorz sai mienh, gengh haiz kouv haic aqc haic, oix zuqc gueic jienv baaix mienh. Hlaax baaix daaih taux sipv liuz corc zuqc aengx bouh diuv naaic sai-zinh lo haaix, gaax mbu'ziex, oix zuqc longc mbu'ziex. Gorngv mbuo gorngv bun sai-zinh mv gaux, ninh corc hnyouv mv nqaai, hnyouv mv daaih oc. Zinh mienv mienh, naaiv mienv hoic ninh mbuo zoux, mienv hoic mbuo zoux hnangv nor. Liuz weic zuqc Yesu nyei ndiangx-gaaz heng nyei, kuh gaax nyei oc. Ninh ndiangx-gaaz kuh gaax nyei, yaac bun mbuo nyei ga'naaiv heng nyei. Naaiv ih zanc yie buatc meih mbuo bieqc daaih sienx Yesu nyei mienh, mbuo yietc zungv sienx Yesu mienh, meih mbuo caux jienv yie naaic, mbuo nyei ga'naaiv naaic heng nyei, mbuo nyei, mbuo gaax norm ndiangx-gaaz naaic kuh gaax nyei, mv aqc, mv aqc. Mbuo yiem Saadaan nyei ziangh hoc naaic, buoz-ndiev naaic, mbuo norm ndiangx-gaaz naaic gaax jienv mbuo naaic, haaix zanc yaac hniev gorx, mv heng yietc deix. Se hnangv nor, hnamv tong oc. Singx mienh mbouv cuotv daaih liuz mbuo oix zuqc gapv zinh gapv zangx nyei, gapv jienv zinh nyaanh daaih lorz dungz aqv. Mingh haaix ndau lorz? Wuov zanc wuov, yie gorngv jiex mbuox mbuo nyei oc, maaih gorngv nzunc maaih deix mv gaengh haiz. Yie caux yie dauh gorx naaic mingh wuov muonz mingh buov douz yiem wuov laangh qangx, yiem biauv-qangx nziaauc. Mingh gaeng jouh ndiangx daaih buov. Gaeng zuqc jouh ndiangx daaih buov, mv hiuv duqv naaic gorngv ndiangx-nqaai nor, mv buatc wuov maaih jouh naaic se ninh mbuo liouh jienv wuov jouh nyoi, zoux buo norm nyoi, jouh yiem, jouh ndaauv, jouh nangv. Jouh ndaauv naaic buo biei norm nyoi, jouh nangv naaic maaih i norm nyoi hnangv, buo norm nyoi hnangv, hnangv dangv taux naaic. Yie mbuo mv buatc deix naaic, gorngv ndiangx-nqaai naaic mingh maaih ndoqc zuonx bouh daaih buov mienh aqv. Buov liuz nqa'haav, wuov dauh gorx ninh muoqv ndaangc naaic jouh naaic, jouh ndiangx-nqaai naaic jouh, jouh mienv muoqv ninh ndaangc, ninh muoqv ninh m'zing mbuov, liuz bieqc yaac nzuih yaac mv haih nyanc ga'naaiv, bieqc ngaengc mingh. Haaix zanc wuom zanc zanc lemh lemh wuov hnangv, liuz nyanc ga'naaiv yaac mv duqv, mv haih njiec. Hnangv naaic, yie mv haiz fungc oc, weic zuqc ninh gorngv, Suov daaih caux yie bouh naaiv ndiangx mingh buov nor, mingh lorz duqv ganh ndiangx buov. Se ninh muoqv ndaangc aqv, benx zuqc ninh ndaangc. Yie se longx nyei. Hnangv nor, yie dauh gorx nqa'haav njiec taux weih orqc, da'bung waaic, namx njoux baaix mbuo biaux taux weih orqc, ninh ndortv mi'aqv. Mv haih nyanc hnaangx, zaux yaac waaic mi'aqv. Zaux yaac jauv la'keqv wuov, mbai wuov buoz maaih jieqv, wuov buoz-ndoqv nyau mi'aqv, buoz-ndoqv zanc yuotv junh mi'aqv, mv haih sung. Ninh waaic fangx mi'aqv, haih kouv nyei. Nqa'haav taux weih orqc, weih ngamv laangz wuov ndortv mi'aqv. Naaiv benx wuov mienv, mienv hoic mbuo. Haaix nyungc yaac gorngv maaih mienv nyei. Mienv naaic camv. Mv baac yie mv oix gorngv camv. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh naaic nduqc dauh hnangv ni oc. Nduqc dauh hnangv, Tin-Hungh, Diex, Dorn caux Singx Lingh, nduqc dauh, buo dauh benx dauh, nduqc dauh hnangv. Mienv naaic ninh maaih camv nyungc mienv. Jouh yaac maaih mienv, mbiauh-mbong yaac maaih mienv, njang yaac maaih mienv, mbaengx yaac maaih mienv, ndiangx yaac maaih mienv. Maaih norm kuotv yaac gorngv maaih mienv, maaih ziex nyungc. Maaih diuh ndiangx hlo daaih gorngv yiem fiu mienv nyei naaic, maaih ziex nyungc mienv. Liuz naaiv mbuo sienx Yesu daaih mv deix naaiv, mbuo hitv kuonx nzengc mi'aqv, mv maaih haaix nyungc hoic mbuo. Mbuo ndutv nzengc mi'aqv. Yesu hingh jiex nzengc mi'aqv. Introduction nor, se gorngv mbuox mbuo naaiv dongh mv deix jauv naaiv, mv deix Ging-Sou nyei waac nangv nyei, mv baac maaih buo nyungc, maaih buo joux waac naaiv jienv naaic bun mbuo, yie oix bun mbuo hiuv duqv. Introduction dongh naaiv oix gorngv mbuox mbuo nyei waac hiuv liuz, da'yietv nyungc, yie oix bun meih mbuo hitv kuonx. Yesu gorngv, I will give you rest. Yesu heuc mienh daaih, Matv^taai 28 yiemc wuov, 11 zaang 28 yiemc, meih mbuo haaix dauh kouv hnangv nyiex ga'naaiv hniev, gunv daaih yie naaiv, yie oix bun meih mbuo hitv kuonx. Naaiv joux waac Yesu heuc mbuo, yie oix bun mbuo hitv kuonx. Heuc haaix dauh? Heuc meih caux yie oc, ih hnoi naaiv. Heuc mbuo mv deix yietc zungv. Mbuo naaiv jiu-baang mienh oc, mv norm jiu-baang mienh heuc yie caux meih, mbuo yietc zungv heuc. Yesu heuc mbuo daaih hitv kuonx mienh ih hnoi. Mbuo se daaih zuqc daaih naaiv ceng Tin-Hungh. Hitv kuonx, mbuo haaix dauh kouv? Ih zanc mbuo duqv heng aqv, ga'naaiv heng nyiex. Jesus said, Come to me, all of you who are weary and carry heavy burdens, and I will give you rest. Yesu gorngv yiem janx waac yie gauh oix gorngv, Yie bun meih mbuo hitv kuonx. Daaih yie naaiv yie bun meih mbuo hitv kuonx. Mbiv Yesu laengz mingh, laengz ninh ganh zoux wuom. Yesu bun mbuo hitv kuonx, mbuo nyei Ziouv Yesu bun mbuo hitv kuonx naaic, maaih camv nyungc bun mbuo. Mv hnangv wuov mienh wuov, ninh mv bun yietc nyungc mbuo. Mienh mv laengz yietc nyungc bun mbuo. Mv baac yie gorngv ndiangv nyei bun mbuo bieqc hnyouv gorngv, Yesu laengz ninh ganh zoux wuom. Yo^han 7 zaang 37 mbiv wuov yiemc wuov nqanx Ging-Sou oc, ninh gorngv, Yesu souv jiez daaih gorngv, Hlo nyei. Haaix dauh jangx nqaatv, oix zuqc daaih yie naaiv hopv. Haaix dauh jangx nqaatv, oix zuqc daaih yie naaiv hopv. Yesu gorngv deix waac mbuox mbuo oc. Jesus promised living water on the last day, the climax of the festival. Jesus stood and shouted to the crowds, "If you are thirsty, come to me." Yie heuc meih mbuo daaih. Yesu gorngv, meih mbuo jangx nqaatv, gunv daaih yie naaiv. Yesu caux Saa^maa^lie Janx-muangz, wuov dauh Janx-muangz taux wuov wuom-kuotv hlen. Saa^maa^lie Janx-muangz cie wuom, yiem wuov cie wuom. Yesu deix tengx ninh tov wuom hopv. Saa^maa^lie Janx-muangz gorngv mbuox ninh, naaiv norm wuom-kuotv, yie mbuo zuqc daaih liouh Yaakopv caux ninh nyei fun-faqv longc hnangv. Meih mbuo Yiutai Mienh mv haih hopv norm wuom-kuotv nyei wuom. Janx-muangz gorngv mbuox Yesu. Yesu deix gorngv mbuox Janx-muangz oc. Yesu daaih gorngv mbuox Janx-muangz, yie zoux yungz maengc nyei wuom. Se gorngv meih mbuo haaix dauh daaih yie naaiv, yie oix bun yungz maengc nyei wuom bun meih mbuo hopv. Meih mbuo hopv liuz yietc liuz mv nqaatv. Meih mbuo duqv hopv liuz yietc liuz mv nqaatv nyei wuom naaic hnangv nor. Mv baac mv norm wuom-kuotv meih mbuo hopv liuz corc aengx haih nqaatv nyei. Yesu dau mbuox Janx-muangz nor gorngv oc. Naaiv yie mbuo ih hnoi mbuo hiuv Yesu zoux yungz maengc nyei wuom. Mbuo haaix dauh kouv daaih ninh bun mbuo hopv, yaac maiv nqaatv yaac maiv ngorc. Hopv se yungz maengc nyei wuom, ngorc se nyanc hopv oc. Lai-hnaangx, ngorc se lai-hnaangx. Ninh yaac zoux lai-hnaangx. Yesu yaac zoux mbuo nyei njuov oc, zoux njuov bun mbuo. Ninh zoux mbuo nyei njuov, mbuo bun mbuo nyanc. Biaa norm njuov, i norm njuov zoux biaa dauh mbiaauc-dorn. Daux gaux liuz mbuox Tin-Hungh oc, 5000 lengh mienh nyanc liuz corc se aengx maaih zengc nyei. Mbuo haiz nor, mv diuh gouv nyei oc. Yesu zoux da'nyeic da'faam nzunc mbuoqc horngh nyei sic. Yesu uix 5000 mienh wuov, 5000 lengh mienh wuov. Domh mienh, daan domh mienh hnangv fu'jueiv funx maaih 5000 mienh. I norm njuov zoux biaa dauh mbiaauc-dorn, daux gaux liuz Tin-Hungh ziouc bun nqoi nyanc, mbuox sai-gorx mbuo dorh mingh bun nqoi, yietc zungv yiem wuov nyei mienh nyanc liuz, caux zengc, siou daaih zengc 12 ndaan. Mbuo mangc gaax, camv yietc gouv, i lamh deix i gouv cuotv mingh oc. Hnangv nor, liuz 5000 mienh nyanc. Hnangv naaiv mbuo hiuv duqv Yesu zoux yungz maengc nyei wuom, caux yungz maengc nyei nyanc hopv. Liuz ih zanc mbuo sienx Yesu, mbuo cingx daaih zuqc daux gaux. Mbuo nyanc nyei ga'naaiv mbuo zuqc daux gaux. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh bun mbuo nyei Ziouv. Gorngv mbuo mv daux gaux se mbuo haaix zanc nyanc, mbuo mv daux gaux se bun cing gorngv mbuo mv laengz zingh Tin-Hungh. Ninh ceix bun mbuo nyei nyanc nyei mv baac nyungc-nyungc naaic mbuo mv daux gaux naaic mbuo mv laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv naaic bun mbuo mangc taux laengz zingh nyei zipv. Aav lamh taux naaiv, hnyangx-hnyangx mbuo jiex laengz zingh zipv. Maaih Janx-Laauv nyei jiu-baang oc, Janx-Laauv deic-bung nyei jiu-baang, ninh mbuo bieqc hnyouv gorngv ninh mbuo longc zoux leiz-baaix laengz zingh nyei zipv leiz-baaix nor, ninh mbuo dorh wuov hmeiv laangh ziqc daaih ndui jienv ndaangc, dorh hmeiv daaih, dorh mbiauh daaih, dorh sopc fai dorh nyomv fai dorh haaix nyungc guaa fai daaih ndui jienv ndaangc. Liuz gorngv, o, nyungc-nyungc laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv benx jiex laengz zingh nyei zipv. Mbuo ih jaax hnoi mbuo yiem naaiv mbuo mv maaih ndiangx-ndeic zoux, mbuo mv maaih deix. Naaiv mbuo longc hnyouv ceng Tin-Hungh, mbuo longc hnyouv jangx Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh hnangv, longc nzuih taaih Tin-Hungh, longc nzuih laengz zingh Tin-Hungh hnangv. Hnangv nor, bun mbuo oix zuqc yiem hnyouv baaux cuotv nyei laengz zingh Tin-Hungh nyei nzung. Nor se daaih mbuo oix zuqc hoqc nzung baaux. Meih mbuo haaix dauh oix baaux nzung, oix juangc jienv baaux ziangh guanh nyei nzung wuov, taux Friday night wuov daaih hoqc nzung, benx taux laengz zingh zipv wuov baaux. Yie copy duqv nzung camv nyei, baaux i diuh hnangv, mv baac nyic faah ziepc mienh yaac duqv, copy duqv zeiv camv nyei, zoux daaih bun mbuo. Dorh nzung bieiv, ninh oix dorh jienv mbuo baaux mv deix nzung, ceng Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh weic naaiv laengz zingh nyei jauv camv jiex. Hnangv naaic se wuov, Ziouv Tin-Hungh laengz caux ninh nyei baeqc fingx yiem. Maaih nzunc mingh, ninh gorngv mbuox Mose gorngv, yiem Cuotv I^yipv wuov 33 zaang 14, 15 yiemc, Ziouv gorngv, Yie ganh oix caux meih mingh, bun meih duqv hitv kuonx. Mose tengx, aengx gorngv mbuox Ziouv, Meih maiv caux yie mbuo mingh nor, maiv dungx heuc yie mbuo cuotv naaiv norm dorngx. Naaiv yaac hitv kuonx oc. Mbuox Tin-Hungh, Yesu mbuox Mose mbuo cuotv aqv. Tin-Hungh mbuox Mose mbuo mingh aqv. Yie oix bun meih mbuo hitv kuonx mingh wuov baengh orn nyei deic-bung, yiem wuov norm deic-bung baengh orn nyei dorngx. Yiem naaiv yiemc Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv. And the Lord replies, I will personally go with you, Moses. I will give you rest. Everything will be fine for you. Then Moses said, If you don't go with us personally, don't let us move a step from this place. Yesu, Tin-Hungh, Mose dau mbuox Tin-Hungh hnangv nor gorngv, Tin-Hungh mbuox Mose cuotv aqv, cuotv norm dorngx mingh wuov baengh orn nyei deic-bung aqv. Wuov zanc Tin-Hungh caux Mose gorngv waac, za'gengh haiz jienv mengh mengh deix oc. Liuz, Tin-Hungh oix bun Mose mbuo baengh orn hitv duqv hitv kuonx. Tin-Hungh gengh caux jienv Mose mbuo mingh. Hnangv naaic Mose mbuo buatc, Mose maaih ziangh hoc ninh kouv, ninh guaix Tin-Hungh, ngopv Tin-Hungh, Tin-Hungh yaac aengx bun ninh aengx kouv deix. Aav dangh ninh mv ngopv Tin-Hungh, ninh aengx maaih sienx fim, ninh aengx bungx ngaengc hnyouv mingh aqv nor, ninh aengx, Tin-Hungh aengx tengx jienv ninh mingh. Hnangv nor, Mose nyei maengc hnangv nor, yiem deic-bung-huaang wuov 40 hnyangx, deic-bung-huaang wuov dorh jienv ninh baeqc fingx yiem wuov. Da'nyeic, zuotc Ziouv nyei nyungc, and learn of me. Zuotc Ziouv nyei nyungc, hnangv nor zuotc. Yie mbuo zuqc zuotc Yesu nyei nyungc zoux. Ih zanc hnoi yie mbuo zuotc Yesu nyei nyungc se benx gorngv, a'jang wuov Ging-Sou gorngv, yie hnyouv suonc oc, yie horh nor nyei, bun meih mbuo zuotc nyei nyungc zoux, bun meih mbuo zuotc. Weic zuqc meih mbuo haaix dauh kouv gunv daaih yie naaiv bun mbuo hitv kuonx, weic zuqc yie horh nor nyei, yie hnyouv suonc nyei, yie horh nor. Hnyouv suonc horh nor, mbuo maaih nyei fai? Mbuo buatc haaix dauh maaih naaiv nyungc hnyouv ih jaax hnoi, ih zanc norm ziangh hoc maaih horh nor nyei hnyouv? Mbuo gorngv i hmuangv maaih horh nor, hmuangv doic maaih horh nor, auv nqox maaih horh nor, horh nor nyei hnyouv hnangv nor. Auv taaih nqox, nqox taaih auv, liuz benx maaih horh nor nyei hnyouv. Hmuangv doic, fu'jueiv taaih diex maac, diex maac yaac hnamv fu'jueiv, maaih horh nor, maaih baengh orn hnangv nor yiem Tin-Hungh mienh, maaih horh nor nyei jauv se hnangv nor. Naaiv yietc zungv zungv Tin-Hungh oix lorz bun mbuo, oix bun mbuo hitv kuonx. Yiem naaiv deix Ging-Sou nyei waac, yie mbuo mv gaengh hiuv duqv nyei ziangh hoc nor, yie mbuo mv gaengh zuotc. Zuotc Ziouv nyei nyungc se hnangv naaiv oc. Ziouv heuc mbuo zuotc ninh nyei nyungc. Eix wuov, se hnangv naaiv, Matv^taai 11 zaang, ndortv yiemc, Ging-Sou yiemc. Yesu gorngv, Zorqv yie nyei ndiangx-gaaz, dongh jang mbuo doqc wuov jiez gorn, gaaz jienv zuotc yie nyei nyungc, weic zuqc yie hnyouv suonc horh nor, meih mbuo ziouc duqv baengh orn. Weic zuqc yie hnyouv suonc horh nor, mbuo ziouc duqv baengh orn. Yiem 28 wuov yiemc oc, Matv^taai 29 yiemc. Hnangv naaic bun mbuo mangc taux naaiv se Yesu gorngv, Yie hnyouv suonc, yie maaih horh nor, bun meih mbuo zuotc yie nyei nyungc zoux. Yiem mbiv oc, Yo^han 13 zaang 15 yiemc, Yie zoux nyungc zeiv bun meih mbuo zuotc, Yie hnangv haaix nor tengx meih mbuo zoux liuz, meih mbuo yaac oix zuqc hnangv wuov nor zoux. I have given you example to follow. Do as I have done to you. Haaix nyungc? Yesu zoux haaix nyungc bun mbuo zuotc? Yiem naaiv Yo^han Sou 13 zaang oc, ninh gorngv taux wuov 15 yiemc naaiv ninh gorngv taux zuotc, yiem 14 yiemc, 13, 14 yiemc mingh, zuotc Yesu nyei nyungc se nzaaux zaux. Yesu tengx sai-gorx mbuo nzaaux zaux. Ninh heuc mbuo, ninh zuotc bun mbuo zuotc liuz, zoux liuz bun mbuo zuotc, mbuo aengx haih tengx ganh dauh nzaaux. Heuc mbuo oix zuqc maaih horngh norh nyei hnyouv, oix zuqc zoux hnyouv suonc. Mangc gaax Yesu ninh zungv benx Tin-Hungh ganh, ninh zungv oix zuqc tengx sai-gorx mbuo nzaaux zaux. Naaiv zoux bun sai-gorx mbuo zuotc ninh nyungc zoux. Yie mbuo hiuv duqv gorngv Yesu hnyouv suonc se zoux naaiv oc. Yiem sic wuov, Bide oc, da'yietv Bide da'nyeic zaang 21 taux 23 yiemc, Tin-Hungh heuc meih mbuo hnangv naaiv nor zoux weic zuqc Giduc weic meih mbuo siouc kouv zoux nyungc zeiv bun meih mbuo zuotc. Meih mbuo ziouc oix zuqc gan jienv ninh nyei zaux-mbiec yangh. Giduc maiv baamz jiex zuiz, yaac maiv maaih haaix dauh haiz ninh gorngv-baeqc jiex. 23, ninh zuqc mienh gorngv doqc, yaac maiv longc waac-doqc dau. Mienh bun ninh zuqc kouv, ninh yaac maiv gorngv oix jaauv siouh. Ninh zorqv ninh nyei sic jiu bun Tin-Hungh, dongh baengh fim nyei wuov siemv mienh wuov dauh. Yesu zoux naaiv, nyungc mbuo zuotc duqv nyei fai? Ih zanc mbuo baamh mienh mbuo zuotc duqv nyei fai? Mbuo oix zuqc hoqc zoux naaiv oc. Maaih camv nzunc mbuo maiv jangx taux Yesu mbuox mbuo zuqc zoux maaih horngh norh hnyouv, zoux hnyouv suonc nyei jauv. Mbuo liemh zeih hnyouv beqv, mbuo liemh zeih oix zoux, liemh zeih haiz kaqv jiez sin daaih caux ganh dauh naaic, hnyouv maiv suonc yietc deix, oix kaqv jiez sin daaih oix nzaeng jaax, oix hemx jaax, oix kaqv jiez sin daaih kaqv doic. Yie kaqv meih, meih kaqv yie. I hmuangv nzaeng jaax, dauh oix kaqv gauh hlo deix, dauh oix kaqv nauc gauh hlo deix, aav dangh ziouc cuotv domh sic aqv. Liuz, i hmuangv bun nqoi oc, hnangv nor, maiv horngh norh nyei hnyouv, maiv suonc hnyouv. Liuz, kungx nzaeng jaax naaiv weic naaiv, mbuo oix zuqc zuotc Yesu nyei nyungc. Ih zanc mbuo sienx Yesu, mbuo zuotc Yesu nyei nyungc. Mbuo oix zuqc hnangv ninh gorngv nor, mbuo zoux hnyouv suonc nyei jauv. Mienh zoux doqc mbuo yaac mv dongh waac doqc dau, mv gorngv oix jaauv siouh. Mienh zoux bun mbuo deix sic naaic mbuo zorqv jangx jienv liuz mbuo fungx bun Tin-Hungh. Yesu zoux naaiv oc, Yesu fungx bun Tin-Hungh liuz ziangx mi'aqv. Ninh mv gorngv oix jaauv siouh. Weic naaiv ninh maaih hnyouv suonc. Tin-Hungh tengx ninh mbenc sung mi'aqv, ninh sienx naaiv. Mbuo, yie yaac zuqc sienx naaiv oc. Yie yaac zuqc gorngv maaih nzunc baav hnyouv beqv mv baac yie oix zuqc zoux liuz mv baac yie zuqc haiz diev mv duqv, mv baac yie zuqc fungx bun Tin-Hungh. Yie maaih camv nzunc nyei. Mv gorngv yiem wuov biauv fai yiem haaix ndau, mv baac yiem naaiv leiz-baaix dorngh aqv, koi wuic ziangh hoc, maaih deix maaih camv nzunc za'gengh wuov, koi zaangv jiu-baang nyei wuic. Yiem yie zoux jienv norm gong daaih, maaih i dauh mienh zoux deix, maaih zoux deix sic gorngv deix waac bun yie, za'gengh cunv haic, za'gengh haiz diev hingh aqv. Mv baac yie gorngv tov Tin-Hungh tengx yie mbenc, yie fungx bun Tin-Hungh. Maaih ganh dauh gorngv naaic buatc yie naaic zoux haaix nyungc mv dau deix waac oc. Mv baac yie gorngv yie mv zuqc dau, yie fungx bun Tin-Hungh mi'aqv duqv. Yie diev duqv nyei. Maaih ganh dauh yie hiuv duqv jangx taux gorngv maaih wuov nduov, yie mbuo wuov nyaam oc, ninh gorngv, haaix zanc buatc nduov Yunh Fuqv yiem Portland jiu-baang wuov, Yunh Fuqv fin-saeng, maaih deix mienh za'gengh nduov wuov mangc jienv ninh hemx duqv doqc gorngv, mv baac ninh ndoqv jienv wuov m'nqorngv, ndoqv jienv m'nqorngv wuov muangx. Yie buatc ninh hmien baeqc deix mingh. Ninh hnangv Yesu nor, buatc hmien baeqc deix mingh. Hmien jangx jienv Yesu nyungc wuov oc. Naaiv se Tin-Hungh tengx mbuo mbenc mv deix sic. Mbuo jangx duqv nyei fai? Mienh gorngv doqc mv baac mbuo mv dungx gorngv oix jaauv siou oc, mbuo sienx Yesu. Liuz nor mbuo benx hnyouv suonc nyei mienh aqv. Mbuo zuqc zoux naaiv oc. Mbuo i hmuangv yaac zeiz, mbuo gorx-youz doic yaac zeiz oc. Sieqv-dorn doic yaac zeiz, saeng-doic yaac zeiz oc, jangc dorn doic yaac zeiz, auv nqox doic yaac zeiz, dorn-diex doic yaac zeiz, dorn sieqv-maac doic yaac zeiz oc. Meih mbuo zoux hnyouv suonc, mbuo zoux naaiv, jangx jienv mv dungx oix jaauv siou. Liuz mbuo duqv aqv, mbuo fungx bun Tin-Hungh mienh duqv aqv. Mbuo mv haih nzaeng jaax, mv haih zoux hnyouv beiv nzaeng jaax jienv mingh. Naaiv mbuo nzaeng jaax jauv mbuo yaac zoqc njiec. Mbuo yaac mv maaih nzaeng jaax jauv, mv maaih wuov mborqv jaax nyei jauv yiem mbuo hmuangv doic gu'nyuoz fai mbuo yiem mbuo i hmuangv gu'nyuoz. Mv deix naaiv yietc zungv longc jienv nyei oc. Ndih Fi^lipv^poi da'2 zaang da'5 taux da'8 yiemc wuov, meih mbuo oix zuqc maaih hnyouv hnangv Giduc Yesu nyei hnyouv. Giduc m'daaih maaih Tin-Hungh nyei hnyouv, nyei fiem-fingx. Ninh caux Tin-Hungh fih hnangv nyei, mv baac ninh maiv nzaeng zoux fih hnangv. Daaux nzuonx ninh maaih nyei nyungc-nyungc siev jienv guangc nzengc, zipv nouh nyei fiem-fingx, cuotv seix benx dauh baamh mienh, za'gengh maaih baamh mienh nyei fangx zeiv. Ninh ganh yaac laengz zoux faix muangx Tin-Hungh nyei waac taux daic, taux zuqc yiem ziepc nzaangc jaax daic. Yesu se hnangv nor. Mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu hnangv nor. Mbuo baamh mienh maaih naaiv nyei fai? Mv maaih nyei nyungc. Nziex maaih diqv dien, yietc dauh naaic nziex maaih lomh la'jaaix nyim hnangv. Hnangv Yesu gorngv mbuo sienx fim nor, mbuo nziex maaih lomh diqv dien la'jaaix nyim hnangv, yietc dauh naaic. Gorngv mbuo maaih hnangv Yesu nor nor, yie daaih Tin-Hungh oc, yie njiec baamh gen daaih zoux henv, yie Tin-Hungh, yie zoux baengx longx heuc duqv daic mienh nyei mienh nangh. Ninh zoux henv gorngv waac-maux nor, wuov nzunc hnoi ninh ganh nyei zuiz oc, ninh zuqc daic div ninh ganh nyei zuiz. Mv baac Yesu mv zoux naaiv oc. Yesu zuqc kouv mv baac zuqc dingh ziepc nzaangc jaax nqa'haav mun mv baac ninh mv gorngv oix jaauv siou. Ninh corc gorngv, ninh hnangv nor gorngv, Yesu corc gorngv, Ziouv aah, Die, tov Die guangc ninh mbuo zuiz, ninh mbuo zoux nyei ninh mbuo mv hiuv. Ninh hnangv nor gorngv, gorngv dongh wuov dingh ninh wuov deix mienh hnangv naaiv gorngv deix waac. Naaiv se bun cing gorngv Yesu hnyouv suonc. Yesu maaih hnoi nor hnyouv. Yesu mv oix, mv gorngv jaauv siou, bun cing oc. Setv mueiz Yo^han Sou oc, da'yietv Yo^han fienx wuov da'5 zaang da'3 da'5 yiemc. Mbuo hnamv Tin-Hungh se hnangv naaiv oc. Mbuo ei jienv ninh nyei lingc zoux, ninh nyei lingc yaac maiv aqc duqv gan. Weic zuqc Tin-Hungh nyei naamh nyouz dauh dauh hingh jiex baamh gen mi'aqv. Bun mbuo duqv hingh jiex baamh gen se mbuo nyei sienx fim. Haaix dauh haih hingh jiex baamh gen, se dongh sienx Yesu zoux Tin-Hungh nyei Dorn wuov dauh hnangv. Mienh muoz, naaiv mbuo bieqc hnyouv. Mbuo oix zuqc taaih mbuo nyei Ziouv Yesu, mbuo zuqc hnamv mbuo Ziouv Yesu. Ziouv Yesu zoux naaiv, ninh mv guangc mbuo benx guh hanh dorn. Ninh daaih Tin-Hungh, ninh daaih baamh gen, ninh benx mbuo baamh mienh hnangv. Ninh daaih Tin-Hungh, liuz ninh heuc mbuo oix zuqc sienx kaux ninh, liuz mbuo caux Tin-Hungh duqv njoux aqv, mingh duqv taux Tin-Hungh wuov. Gorngv mbuo mv sienx Yesu zoux Tin-Hungh nyei Dorn, mbuo mv duqv njoux, mbuo yaac mv maaih baengh orn. Yesu yaac taux ziangh hoc ninh mv zipv mbuo, taux mbuo mingh tin-dorngh ziangh hoc ninh mv zipv mbuo. Yiem naaiv baamh gen mbuo mv sienx ninh, mv sienx Yesu benx Tin-Hungh nyei Dorn, mbuo taux tin-dorngh ziangh hoc, mingh tin-dorngh ziangh hoc, Yesu dangv jienv wuov janx-ndaangc, yie mv hiuv duqv meih niaa, mbuo taux wuov za'naaic ziangx mi'aqv. Hnangv naaiv mbuo hnamv maiv nzuonx daaih oc, mbuo za'gengh wuov kouv haic, oix zuqc njiec douc koiv, ngaapc jienv nyaah diev. Laengz zingh oc, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo dauh dauh. Ih hnoi mbuo nduov mbuo nyei Ging-Sou nyei waac se mbuo naaiv. Tov Ziouv ceix fuqv bun mbuo.